Ok, nyob zoo cov niam cov txiv sawv daws yom, kuv lub caij no kuv tab tom yuav npaj coj kuv tus me ntxhais mus tom tsev kawm ntawv tab sis kuv muaj me ntsis sij hawm kuv yuav tham me ntsis txog peb haiv Hmoob txoj kev na. Peb haiv Hmoob txoj kev kuv muab saib hauv txhua txhua yam nyob rau peb Hmoob lub neej. Ua li kuv hais, kuv yog ib tug tshawb fawb, ces kuv tsis yog ib tug yuav muaj lub zeem muag yuav los mus ua leej twg tus thawj coj, tab sis kuv hlub txog peb haiv Hmoob txoj kev los sib tham nyob rau saum huab cua. Kuv kuj muaj kev txhawj xeeb cuag li kuv yuav piav li kuv txoj kev xav rau peb sawv daws los yog kuv yuav tham li kuv tham tau rau peb sawv daws thoob ntuj thoob teb kom peb sawv daws peb yuav tau pom meej thiab paub qhov hais tias hnub no yog vim li cas peb, ces tias mas kuv tsis xav siv lo lus haiv Hmoob na, vim hais tias kuv los mus tshawb fawb haiv Hmoob no mas koj muaj koj ib lub teb chaws lawm, koj muaj koj kev cai tswj los rau koj tsev neeg lawm, koj muaj nom muaj tswv, koj muaj li luag ntiaj teb pej kum neeg mas peb txawm hais tau haiv. Tab sis peb yog ib tsob tsav neeg me me, peb tsis yog tribal thiab, tab sis peb dhau los mus ua ib pab neeg mus npuab los qab ntsa los yog mus nyob qev luag thaj av nyob, ces peb yog ib co, kuv tsis paub tias yuav hais lo lus twg xav zoo rau peb sawv daws na, nej txhob chim rau kuv. Peb yog ib co tsis muaj dab tsi es yuav hais tau tias yog peb li no, yog tias peb li, lub xov tooj no yog kuv li, kuv yog Hmoob tswv. Peb tsis muaj ces peb lo lus haiv Hmoob no ces kuv yuav tau nrog peb kho, peb tsis yog haiv Hmoob. Vim haiv no mas koj yog Hmoob koj yog haiv, koj muaj qav Nplog, qav Lwb, qav Miv, qav Nyab Laj nrog koj nyob mas koj txawm become haiv na. Ho yog koj nyob koj xwb no ces nws txhais tau hais tias tsis tau yog haiv, yog ib co neeg mus npuab luag ntsa, mus nrog luag txeem chaw nyob no na yom. Ces peb haiv Hmoob yuav ua li cas? Kuv pom txhij lawm lauj, kuv pom txhua, kuv txham li tias cia kuv yog ib tug mob siab thiab txhawj xeeb txog xwb. Es nej txhob ua li kuv ua, nej ua tsis tau li kuv ua. Kuv ua no mas muaj ciaj muaj tuag, muaj zoo muaj phem, muaj pib muaj nres, muaj phooj ywg tsis muaj phooj ywg, muaj nrauj poj niam nrog poj niam nyob, ntau yam heev. Hnub no kuv xav tawm kiag sab no rau lwm qhov lawm los kuv mus tau, vim kuv pom urgency no na yom, lo lus urgency rau peb Hmoob, kuv pom qhov emergency rau peb Hmoob, kuv pom qhov peb Hmoob lam los npuab luag qab tshob, es peb xav hais tias hnub no ces peb zoo zoo lawm no na yom. Tab sis thaum luag hais tias muab koj lub niag iav coj coj koj los kuv sob, tsis yog koj lub no na yom, ces koj hle mus lawm. Muab koj txoj niag saw koj coj no rau peb sob koj hle ces tas. Ces thaum kawg ces peb laj qab tas tus li, tshuav ib yog rab qeej no yog peb rab tiag tiag ces peb tsuas tias no yog peb qhov peb tsim ntawm peb txhais tes. Tshuav peb lub niag tooj hlub ces qhov no yog qhov peb tsim ntawm peb txhais tes yog Hmoob tus. Tshuav peb cov ncauj cov lus, tab sis thaum lawv luj lim lus tas, ib yam li niam, niam no, no yog Suav thiab no, ib yam li pais no los luag tias no yog Nplog thiab no na. Mas kuv pom hais tias peb sawv daws ib tug kwv tij nws tawm sau lawm ces zoo nkaus nws yuav muaj dab tsi yuav nrog kuv tham. Yog li kuv pom, kuv pom txawv tag nrho nej, es kuv yuav tham tej lo lus tej zaum yuav ib nyuag dhau peb lub taub hau los yog peb txoj kev xav thiab peb txoj kev xeev. Tab sis nej txhob tu siab rau kuv vim hais tias yog yuav muab txhua yam txhua tsav los mus hais rau tam sim no no ces kuv tsis xav kom nej ceeb kuv cov lus. Tab sis kuv hais rau peb sawv daws, hnub no peb tsis muaj dab tsi kiag li. Peb tsis muaj dab tsi es peb yuav ownership li na. Ua li kuv hais seb peb lub tooj hlub no puas yog peb lub. Yav dhau los AD los yog BC no, los yog luag hais tias qub qub thaum ub na yog, hnub kuv mus tshawb fawb lub ntiaj teb lub ntuj no yog 13.3 billion lub xyoo xwb. Ib yam li kuv yog 44 xyoo, lub ntiaj teb no yog 13.3 billion xyoo lawm. 13.3 billion xyoo lawm, lub ntiaj teb no qub npaum li no lawm. Ib tug me nyuam nws los mus hais li no, kuv xav li ceeb nkaus, kuv tias yog vim li cas luag ntiaj teb luag xam maj paub tias lub ntiaj teb no qub npaum li no, 13 point billion xyoo lawm. Billion no mas nws tsis yog phav, nws tsis yog ob roob peb roob, peb yeej tsis muaj ib lo lus li. Thaum peb hais tias 1000, 2000, 3000, 4000 no ces peb tias ib roob ib hav ib roob kaum hav no ces nws tsis make sense lawm. Ces peb yog ib co neeg lam tau lam tham lus, peb yog ib co neeg peb lam tau lam xav ntawm peb lub tswv meej hlwb lub qauj hlwb no ces peb tham lus xwb. Hnub no peb yuav los mus tshawb nrhiav hais tias yog vim li cas peb haiv Hmoob cia li loob liam tas. Cov tub txawj ntxhais ntse, Doctor Gary Yali, mus rau Doctor Yeej Dau, mus rau cov no los lawv tshawb fawb mus txog kiag rau qhov hais tias de lawm thiab. Hmoob ces yog miav txum xwb. Yog li thaum peb yuav muab hais tias Hmoob ne, lub ntiaj teb no twb yog 13.3 billion lawm na, es Hmoob ne yog tsev neeg twg kiag peb xam maj tsis paub. Yog li hnub no kuv muaj lub cib fim rov qab los nrog peb sawv daws sib tham mas kuv concern, kuv txhawj. Qhov kuv txhawj kuv, kuv tsis txhawj npaum kuv txhawj kuv haiv Hmoob na, los yog kuv tsob tsev neeg Hmoob mus npuab los qab tshob na, es ntiaj teb saib tsis taus na. Peb sawv daws yog peb mus rau tom Amelikas ces Amelikas nthe peb ces peb yoo tag. Tej ntsuj plig no los khiav tas yus lub nrog cev vim tias yus tsis muaj qhov power, yus tsis muaj qhov tias yuav nyeem tau luag tias luag lub hlwb ntse txog qhov twg. Yog peb sawv daws no mus nrog Donald Trump tham ces peb yeej tsis paub tham li los. Donald Trump tsuas noog tias nej tuaj no nej tuaj dab tsi? Kuv yog tus thawj pwm tsav los kuv yog tus hauv nom hauv tswv nyob rau hauv lub teb chaws no ntag. Peb yoo tas, ntsuj plig poob tas, Amelikas lus tsis tawm, lus Amelikas tsis tawm, lus Hmoob los hais tshee nag xwb. Hnub no kuv yuav qhia rau peb sawv daws hais tias peb Hmoob, nej puas tu siab? Kuv pom kuv tej niam tej txiv, kuv pom kuv tej phooj tej ywg, kuv yog ib tug los mus xauj saib cov phav comment sawv lub ntiaj teb no ua rau nej. Kuv muaj ntaub muaj ntawv yuav qhia rau nej. Thaum World Hmong People Congress sawv, kuv nyob qhov ntawd kuv pom tau hais tias ntshe pab no lawm ntag. Nav Hmoob mas tawm nrau zoov mas tus twg los txawj tas, phaj hauj los txawj keeb kwm, tus twg yuav txawj ya los paub tas li. Hnub no Kim Xeeb nyob rau hauv qhov taub, kuv tus phooj ywg, kuv hais rau koj, koj yuav mus nyob li ko. Peb sawv daws twb hais ua ntej lawm hais tias, ceev faj, yus paub yus Hmoob zoo. Xeeb tsis yuav poj niam, kom Xeeb muaj lub teb chaws Hmoob Xeeb mam yuav poj niam. Xeeb muaj, ntshe yuav muaj, kuv 44 xyoos ces Xeeb yuav muaj ib nyuag ua ntej kuv. Kuv ntsib Kim Xeeb, kuv hais rau Kim Xeeb hais tias, Kim Xeeb, muaj Tsuas Yaj Looj Ceeb yog tus them koj lub tsev nyob rau nram New York City. Koj mus nyob rau Xab los mus hais plaub hais ntug rau Hmoob. Hnub no tus kaus khab Paj Kaub Muas tus lub xiv tuaj mus teb chaws Amelikas, thaum ntawd muaj kuv Doctor Lis Pov, muaj Zoov Khab, peb mus sib tham nyob rau tom Npuag Txos Yaj 1394 Jackson ntawm Npuag Txos Yaj lub V9 office. Nej nyob Minnesota nej paub. Thaum tus kwv tij no tuaj mus tham tas, cov Hmoob ib co ntawm pab pawg World Hmong People Congress ntawd thiab Congress of World Hmong People ntawd tawg tas. Thaum lawv mus khij lub ntiaj teb liab ploog lub teb chaws Nplog no kuv nyob hauv, Doctor Vwj Paj Cai nyob Walnut Grove nyob Marshall, Minnesota tuaj kuv ntsib nws rau lub caij ntawd tib si. Yog li hnub no kuv pom kuv tsev neeg Hmoob khib laib khib xuab lawm tiag tiag, lam tau lam ua ub ua no. Yog li hnub no Kim Xeeb nyob rau qhov taub, cov nyiaj nyob rau tod kuv pom tau hais tias ntau ib zaug rau Hmoob lub neej los mus ua qhov tseeb qhov meej rau peb sawv daws nyob ntiaj teb. Yog ib point sov yog pes tsawg tiag tiag, tab sis mas ntshe tseem ntau tshaj qhov ntawd, tab sis ntshe luag muab qhov ntawd los mus rau Hmoob pom xwb. Cov es tsis tau nkag rau tom thab na qha mas tseem ntau. Mas peb cov niam cov txiv, hnub no kuv tsis yog hais phem rau ib leeg ib tug twg. Kuv xav lawm hais tias yog nej pom hais tias Kim Xeeb yog Hmoob ib tug neeg keeb tiag tiag, kuv xav tias nej txhob ua hauj lwm lawm. Kuv twb tham ib zaug rau peb Hmoob li pob ntseg no. Kuv hais tias yog nej pom nej tus keeb thawj neeg nyob rau hauv tsev loj cuj lawm, kuv kiag nrog nej. Yog nej pom hais tias tus no yog tus yuav ua tau lawm tiag tiag, kuv nrog nej, peb mus pw ntawm khuaj hauj, peb mus rub kaum pw ntawd, ib txhia mus pw nram tsev dawb ntag, ib txhia mus lav npim rau ntawm nom tswv qhov rooj ntag. Nej tsis ua, hnub no nej los sib ceg sib hais thoob ntuj thoob teb, kuv lub pob ntseg no mloog tsis tau lawm, kuv hais rau nej. Yog nej tsis ua li no, kuv hais rau nej na, txhob cia kuv hais cov lus es plam plhuav plam plhuav rau neeg ntiaj teb mloog os. Thaum kuv hais cov lus plam plhuav plam plhuav rau neeg ntiaj teb ces yeej vim kuv hlub kuv tus phooj ywg nyob rau tom qhov taub na. Nej ua ntej nej paub Xeeb, kuv paub Xeeb ua ntej na. Kuv nrog Xeeb txij tog txij peg, tab sis kuv tsis yog phab ka mws ntawd, tab sis kuv los xauj saib cov phab ka mws, cov political nyob lub ntiaj teb no. Mas hnub no Kim Xeeb nyob rau tom qhov taub lawm, nej mas mus tsa qab la voog, nej mas mus tham qhua qab qhua tsaus nyob hauv media, neeg muab nej tsawj. Tej xov xwm neeg xws li ib tug kwv tij Xeem Nyus Yaj no tuaj mus tham txog sab fab kev txhawb fawb, sab kev txawj kev ntse, nej los mus hais cov lus tsis yog tag lawm. Kuv cov me phooj ywg zoo, kuv kiag yog ib tug nyob rau ntawm nej, nej muab tso neeg 12 leeg tias kuv ntxeev siab rau nej, kuv tsis ntxeev siab na. Kuv hais rau peb sawv daws, tus yuav pab tau nej ces yog tus me nyuam Hmoob no xwb, kuv hais rau nej. Yog nej tsis ntseeg, nej tswv yim tag nrho lawm, nej los mus tham qhua qab qhua tsaus mas luag nyob luag tom qhov taub, xyov luag ua luag dab tsi nej twb tsis paub. Yog li kuv muab ib co idea rau peb sawv daws lawm, nej tsis khaws nej tsis yuav. Hnub no nej tseem muaj siab muaj ntsws mus sib cam sib ceg thoob ntuj thoob teb, nej tseem los mus hais tias hnub no mas tus no phem tus no mas nim tsis paub peb teeb meem. Nco ntsoov na, kuv tej niam tej txiv lawv yeej ib txwm yeej tsis tau paub hais tias Kim Xeeb yog leej twg os. Tus coj Kim Xeeb los rau Hmoob pom yog kuv, kuv hais rau nej na. Xeeb mus ua dog ua dig nrog Zoov Khab lawv sib tawg tag nrho. Xeeb hu kuv thaum kuv nyob hauv Stevens Point no, me kwv, koj thiab kuv wb tsa ib lub kaum pob xoom puas tau? Kuv tias, tij laug Xeeb, koj nyob qhov twg? Tam sim no koj puas nrog Hwm Txhiaj Hawj nyob lawm, nyob pem Brooklyn Park lawm? Kuv tsis nyob lawm, kuv nyob qhov no xwb. Yog li koj hu tau cov intellectual thiab cov tswv lag luam thiab cov Hmoob no ces tam sim no kom ntiaj teb hais li no lawm. Thaum kawg kuv tsis pom qab yuav ua cas, kuv hauj lwm npau xi xwb. Kuv txawm li kom Xeeb mus nrog rau Steve Vaj Muas nyob tod es tham seb Hmoob puas nyiam. Nej tshuav kuv nqi na, kuv hais rau nej na. Yog nej tsis ua dab tsi rau Xeeb ces tsaug kiag hnub no mus, kuv hais rau nej. Txhob cia kuv tawm los, yog kuv tawm los ces kuv pawj txhua yam ib puas tsav yam rau nej Hmoob ntiaj teb pom ces nej yuav xav hais tias kuv yog tus phem no na. Tab sis kuv tsev neeg Hmoob no na, ruag ruag qauj na. Kuv hais rau nej na, nej yuav mus sib cam sib ceg, nej yuav hais tus ub tus no tsis yog, tus ub tus no tsis yog. Amelikas muaj qhov hais tias kuv piav txog koj qhov yog thiab qhov tsis yog. Yus yog ib tug neeg siab loj lawm, nej xam maj yog Hmoob teb chaws, kuv hais rau peb, nej cem tus xov xwm neeg Xeeb Nyum no, nws yog ib tug vulnerable, ib tug fragile neeg, nws yog ib tug tsis kab ham, nws yog ib tug nyob rau xov xwm xwb. Kuv hnov nws cov lus, nws tu siab vim nws yog nyob rau sab media. Nej twb yuav to koob nrov npe ces yog cov neeg no los mas cov kwv tij sawv daws, es nej yuav mus sib ceg dab tsi? Txhob sib ceg. Kuv kiag, nej khaiv tsis txog kuv xwb. Kuv tswv yim ntau heev. Lub teb chaws no na, nej twb pom tias nej tus keeb neeg yog tus no lawm na, es nej tseem yuav qab siab mus kev khwv noj khwv haus, nej tseem yuav mus ua dab tsi? Tso tus neeg no tawm tso, mus nyob li kuv hais ntawd, es kom ntiaj teb pom hais tias tus no yog ib tug tseem ceeb rau nej vaj. Es luag nyob luag tom qhov taub, luag sawv luag noj mov qab, luag noj mov zoo li cas, luag pw zoo li cas, luag niaj hnub xav li cas, luag lub hlwb zoo li cas yus twb tsis paub. Es yus niaj hnub mus khav tias peb mas yuav ua li no, peb mas ua li no. Fix the problem before you start. Yuav tsum los mus kho qhov teeb meem ntawd, yuav tsum nyob nrog qhov teeb meem ntawd ua ntej. Es kuv hais li no rau nej na, Nej tsis paub Xeeb npaum kuv paub Xeeb os. Xeeb yog ib tug thaum nyob rau hauv koom haum Diaj Tib, koom haum World Hmong People Congress, thaum ntawd Kim Tsheej tsis tau tuag, thaum ntawd Faiv Looj, Zoov Khab los nyob hauv, thaum lawv tab tom tua lub cuv nyob rau tim Phu Npiab tid na, kuv nyob hauv na, kuv hais rau nej na. Es hnub no kuv xam li xam maj hais nej na, es hnub no nej tseem ntxeev siab tias kuv yog ib tug los foob nej. Kuv yog tus me nyuam Hmoob yuav pab nej tam sim no ntag ho, rau kuv pom tias nej raug kauj tas, nej mas khav theeb khav tseeb saum huab cua ntag, nej los mus tham mas nej los cem tus ub tus no ntag. Kuv hais rau nej na, txog caij nej yuav tsum txhob ua li ntawd lawm. Hnub no nej mus pab nej tus keeb neeg no. Kuv tos kuv tias ua cas kuv hauj lwm tshuav qhov no tshuav qhov no tshuav qhov no tshuav qhov no, es hnub no nej mus tham sib cam sib ceg. Nej yuav ua Hmoob teb chaws nej kuj ua nej los, luag tej no los mus piav txog hais tias nej qhov nej ua tsis yog nyob qhov twg, luag muaj the right na nyob lub teb chaws Amelikas no na. Kuv niaj hnub tuaj tham neeg cem kuv, neeg tuaj nrhiav kuv tua kiag, kuv nim yog nrhiav phom nrhiav riam mus tua cov neeg no los cov neeg no ib co neeg tsis paub qab paub hau xwb na. Es hnub no nej twb yog niam yog txiv, hnub no nej twb yuav mus nrhiav daim av laus pua rau peb, hnub no nej mus hais saum huab cua mas leej twg hais tsis tau nej ib lo lus li na. Tsis tau lawm kuv hais rau nej. Hnub no nej yuav tsum txub nej lub siab. Pog Yeeb thiab yawg Paj lawv tsis lam phem li no na kuv hais rau nej na. Txoj kev religion pog Yeeb thiab yawg Paj, lub paj dawb no txhais tau li cas? Nej lub hli thiab lub hnub ntawd tiag, nkauj hnub thiab nraug hli ntawd txhais tau li cas? Cov kwv tij, kuv xav kom nej tso tseg, nej mus pab kom tau Kim Thawj Xeeb tom qhov taub, mus pw li kuv hais na, kuv hais rau nej na. Yog nej tsis mus pw li kuv hais no, nej txhob los mus tham tham saum huab cua lawm. Kuv lub pob ntseg no hnov nej cov lus, nej los sib cam xwb, nej los qhuas nej xwb. Nej tseem los mus phuaj phas rau nej cov phab kas mus thaum ub nej tawm tas. Kuv kiag kuv nyob nrog tus pab tus pawg twg kuv tsis tau hais lawv cov qe qauj tsw lwj tawm lawm na. Vim li cas? Kuv tias kav liam, kuv twb paub tias lawv txog qhov twg lawm. Es hnub no kuv hais rau peb sawv daws haiv Hmoob na, peb yuav tsum realize, peb yuav tsum pom li no tiag tiag na. Tsis txhob hais tias Kim Thawj Xeeb nyob tod lawm ces cia tib neeg ywj siab ua ub ua no. Kuv hais rau nej na, yog nej yuav muaj txiaj ntsig npaum li tus Kim Thawj Xeeb no na, kuv xav tias ntshe yuav tsis muaj leej twg muaj na. Tab sis tus Kim Thawj Xeeb no, nws nyob tom tsev loj cuj lawm, nej mas qhuas qab qhuas tsau los tawm saum huab cua mas leej twg hais nej mas nej muab tom kiag xwb. Kuv hais rau koj na, tsim neej los tsim meej. Thaum Xaiv Kaub Siv Yig thiab koj nyob ua ke na, kuv hais rau koj na, kuv tus no tos kiag Xaiv Kaub Siv Yig na, Hmoob tug cawm seej thoob ntuj thoob teb no na, nws hais rau kuv na, kuv tso kuv lub neej khuab khua los mus nrog Xaiv Kaub Siv Yig na. Thaum kawg tsis muaj kuv tus no, kuv hais rau koj, Xaiv Kaub Siv Yig tseem ua peb puag tshaj qhov no. Mas nej cov kev dag tso tseg hnub no mus, kuv hais rau nej, yog nej tsis tso tseg os, kuv mas tam sim no kuv muaj ntau ntau yam, kuv tam sim no kuv xav lawm hais tias tsam nyiaj pliag kuv ho hais li kuv txoj kev kuv hais ces yuav ua rau Hmoob cov muaj lub zeem muag tsis xav ua ub no lawm, vim kuv yuav tham qhov tseeb ne. Kuv yuav tham hais tias yus niaj hnub hais tias yus haiv no yus muaj qhov peev xwm lawm ntag. Nej twb tsis tau paub lus Hmoob tas tas li, puas tas kuv hais na, puas tas kuv twb muab example rau nej lawm na. Es peb twb tsis tau yog haiv na, lo lus haiv Hmoob no xwb twb qaug neeg ntiaj teb lawm. Luag tias koj yog haiv Hmoob, koj cov dav hlau nkag hauv av nyob qhov twg, koj cov kab paj ne, koj cov riam cov phom ne, koj lub npaum li xav lub tuam txhab kho ua riam ua phom ne nyob qhov twg, koj cov ncauj lus ne yog li cas tiag tiag. Ib pliag kuv tias kuv mus, ib pliag tus tod tias kuv pais, no yog Nplog lo lus lawm no na. Peb tsis tau npaj, kuv cov me kwv tij sawv daws. Tso tseg kuv hais hnub no mus, kuv tseem tuaj tham, kuv tsis tham li nej, kuv tham pawj kiag pawj kiag pawj kiag Hmoob lub niag neej hais tias yog vim li cas qhov no nyuaj kuv siab los kuv muab qhia kiag rau nej ntag ho. Yog peb yuav ua dab tsi cov kwv tij? Kuv tsa tes na saum ntuj lees kiag tias hnub no leej twg mus pw tom qhov ntawm qhov es tias Xeeb nyob rau hauv lub qhov taub nej paub nyob qhov twg na. Yog kuv tus no tsis tuaj nrog nej pw na, nej tuaj muab kuv tua pov tseg, nej tuaj muab kuv txiav caj dab, nej tseem tuaj ua dab tsi kuv kam tag nrho na. Yog nej tsis mus pw li kuv hais na, ib txhia mus pw nram tsev dawb, ib txhia mus pw ntawm qhov taub los as, yog no yog nej tus keeb neeg, yog tus ntuj tso los rau nej lawm na. Hmoob teb chaws nej txhob sib ceg ntxiv lawm na. Kuv twb tso Nais Phoo tus vauv Tub Looj los mus caum Muas Ntaub, mus raum Npuag Yaj, Nom Loob lawv cov no lawv teb tsis tau kuv ne. Ua cas nej muab kuv npe tso hauv dab tsi? Yog nej muab kuv lub npe tso rau hauv mas kuv yuav tsum yog tus foob nej as. Ua cas thaum kawg Kim Xeeb hais tod los hais tias tus no tus tod lawm thiab? Es nej cov story no na nej yuav los mus ua dab tsi li no? Kuv tau tuaj hais nej lawm ces kuv txawv lwm leej lwm tus, kuv hais nej ces kuv phuaj sib nej ti nkaus rau qhov nej teb puas tau kuv na. Kuv tso neeg ua ntej lawm, kuv tso hlob Tub Looj nais phoo tus vauv Tub Looj Lauj no tuaj mus hais tias yog vim li cas kuv muaj teeb meem nrog nej dab tsi. Thaum Kim Xeeb tas tswv yim tas kuv yog tus Hmoob coj Steve, ab tsi ne, Kim Xeeb coj mus tso rau tom Steve Vaj Muas na, nej puas paub qhov no na? Steve Vaj Muas tsis tau tuag na, ntshaw Hmoob lub neej kuv tias yog kuv pab kuv tau koj mus rau ib theem no na, kuv nej paub qhov no na, tau kuv npau taws na, nej twb tsis paub qhov tseeb ntawm kuv ua dab tsi ne, nej puas paub qhov no mas? Cov saub siv yig nyob ntiaj teb no kuv tau nrog tham lawm na, tej co kuv tsis tau nrog tham xwb na. Es hnub no na, nej yuav mus ua dog ua dig rau Hmoob no, nej yuav los mus hais li cas ces hais ntag, ntshe leej twg hais tsis tau nej. Kuv tsis yog nej niam nej txiv na, tab sis kuv yog Hmoob os, kuv yog tus Hmoob es kuv xav lawm tias txoj kev dag ib tiam dhau ib tiam tso tseg hnub no mus, tso tseg. Li tej niam tej txiv lawv ntshaw tsam yog tseeb yog tiag, lawv tej tug mas tsis tau hais dab tsi rau nej, lawv ntshai hais rau qhov leej twg hais tswv yim, hais tej yam es nej ua yog thiab tsis yog los nej cia li chim, nej cem neeg, nej ua dab tsi li no. Tus hlub hlub Hmoob yog muaj tiag tiag nws tsis cem neeg na, nws qhia qhov no, o nej ua qhov no tsis yog plam kiag xwb, o nej ua qhov no tsis yog plam kiag xwb na. Nws yog tus daws plaub ntug, nws tsis yog xab teeb meem li nej thoob ntuj thoob teb na, kuv hais rau nej na. Mas hnub no kuv thov kom peb sawv daws, yog nej mloog kuv, peb sawv daws mus pw tom Kim Xeeb lub qhov taub, lub tsev nws nyob hauv, tab sis peb mus pw sab nraud. Yog nej ho tsis kam li no, cov yuav mus rau nram tsev dawb mus pw nrad, pw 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 kuam coos kuam Kim Thawj Xeeb tawm los li vaj. Es no puas yog nej tus keeb neeg mas? No puas yog tus nej hais tias yuav ua tau kam mees rau nej mas? Kuv tshuav ib tug, tus no nws tsis ua li Kim Xeeb na. Yog nej tuaj qhov no kuv coj nej mus ntsib tsis tau nws, nej tua kuv pov tseg. Kuv tus Hmoob no kuv tseem ceeb rau peb tsev neeg Hmoob hos. Nej yuav xav tias kuv lam tuaj tham nrog nej, nej xav tias kuv tuaj xiam yim sawj rau nej tsev neeg Hmoob xwb. Cov niag thawj coj nyob hauv teb chaws no kuv paub na, lub hlwb xav li cas kuv paub hais tias ua tau li cas na. Nyias tawm qhov rooj xwb poj niam tias koj txiv lauj, nco ntsoov lauj, txhob mus ntev ntev lauj no na, tuag qhov no tag nrho lawm na, peb cov niag thawj coj qia neeg zoo li no na. Es hnub no na, hnub no Xeeb nyob tod peb cia li nyob qhov no xwb los? Kuv paub Xeeb puag thaum Xeeb los mus nkag nyob rau New York City, Xeeb los mus tshawb nrhiav Hmoob lub neej, Xeeb yog ib tug mus paub lub hauv paus. Xeeb tias Xeeb muaj 40 xyoo Xeeb tsis yuav poj niam, coos kom Xeeb los nrhiav tau ib lub ntiaj teb ntuj ceeb tsheej rau Hmoob no lauj. Qhov no lauj, es niaj hnub no Xeeb txawm tsis muaj poj niam li koj kuv peb sawv daws. Es yog hais tias Xeeb yog tus neeg ntawd lawm, nej yuav mus nkim sij hawm tawm saum hnub qub nyeg los mus sib cam leej twg hais nej mas tsis tau kiag li. Kuv yuav hais nej os, kuv hais nej mas txeev nej txoj lus lauj, txeev nej hais lauj. Tab sis kuv yuav hais rau nej na, kuv yuav sau npas thwv tseg hais tias tus no kuv hais li no, kuv qhia tias kom nej ua li no, nej tseem cem kuv yog tus no tus no tus no tus no na. Hnub twg kuv los muab cov npe no los mus zuaj tag nrho kuv xib teg ces kuv tawm tuaj ces kuv hais hnyav lauj. Txaus ua li cas kuv yuav ua lawm lauj cov kwv tij lauj. Es hnub no na kuv pom nej cov kua pob xoo zoo tag npaum na, nej los mus ua tej koob tsheej, mi tub mi ntxhais ntshaw pom hais tias tus no yog kuv tus txiv, nej ua tej wedding no zoo zoo, nej los mus hais lus nej cov tsoos tsho mas phim nej tiag tiag li, tej tus loj loj tej tus siab siab los phim nej. Ua cas nej tsis muaj lub siab li pog Yeeb thiab yawg Paj mas los? Es neeg ntiaj teb hais tsis tau nej li. Kuv yog tus raug Hmoob ntxub thiab cem tshaj plaws, kuv tseem nyob kuv khov kho no na. Lawv tuaj mus nrhiav kuv tua kiag tuaj, kuv tsis nyob tsev xwb na, kom nej paub qhov no na. Nej xav tias leej twg tseem paub ka mws na? Cov niag tias paub ka mws mas dag. Kuv tej ntaub ntawv ntau li ntau na, ntaub ntawv tuab li tuab, kuv twb tsis tau hais tias kuv paub ka mws na. Tab sis kuv hais rau peb sawv daws na, peb los ua lub neej, yog nej peb hais tias lub keeb zwm txwv keeb ntxawg no, kuv xav kom nej txhais na, nej puas paub mas? Nej a nyuj yog 70 xyoo es nej tseem sawv ua Hmoob tus vaj, ua Hmoob tus huab tais, keeb tiam ntxawg no yog ib, kuv qhia rau nej hnub no kom nej txhob tsis meej pem los, keeb tiam ntxawg yog tub ntxawg na. Yog tus yau tshaj plaws hauv Hmoob lub neej na. Tsis yog tus hlob, tsis yog tus tij, tsis yog tus nrab, tsis yog tus ua ntej tus ntxawg no na. Tus ntxawg no yog dab tsi na? Es nej twb tsis paub qhov no ne. Muaj ob tug xwb. Los Amelikas los pej kum los muaj ob tug xwb. Ib tug Vaj, yog Vaj ntawd kiag, yog tus ntawd koj sau ABC, keeb keem keej keeb keem keej. Ib tug yog tus neeg li no. Lawv xuas riam txiav kuv ciaj dab, kuv ciaj dab tu tau. Nej puas paub qhov no? Leej twg yog tus ntawd? Nej sim hais kuv soj. Coj kuv mus ntsib soj. Nej tus Vaj Moob no na, coj kuv mus ntsib soj. Nej tus pej niam tias muaj Vaj Moob lawm. Txhob dag. Tos kuv tuaj hais rau peb sawv daws zoo zoo. Txhob hais tias Vaj Moob nyob no, Vaj Moob tshwm sim qhov no. Tsuj, kuv twb piav rau nej los. Luag pej kum neeg luag muaj tus ABC no yog luag tus Vaj tsis txawj tuag kiag li. Ntiaj teb kub hnyiab tas yog tseem tshuav tus ABC nyob ntiaj teb no yog lawv tus Vaj na, tus Vaj ciaj sia tas sim neej sim ntuj na. Tus Vaj txawj tuag, tus Vaj mob mob plab, mob ulcer mus kuaj tuag, yog koj kuv peb cov tso ntshav zoo li koj kuv thiab tam sim no na. Ho tus Vaj tsis txawj tuag, yog tus kuv hais ntawd. Ho tus Vaj haiv rog, tus es mus coj ib pab pawg coob coob mus sib ntaus sib tua na. Tswv yim sau rau phau ntawv na, ib yam li kuv tsis muaj kuv phau ntawv ntawd. Yog phau ntawv tuab tuab na, neeg ntiaj teb siv, Russia, America, Yalamas txhua leej txhua tus nyob ntiaj teb siv na. No yog tus Vaj ntaus rog tsis tau, tsis tuag na. Nws tus txuj nws muab sau rau neeg ntiaj teb kawm lawm. Tus no tus Vaj tsis txawj tuag. Ho tus tub rog es nws tseem txawj ntse, txawj txuj npaum li cas nws mus tom hav rog tib pliag nplaum tawg tuag. Tus ntawd yog zoo li niaj hnub no txiv Thaj Naj Phoo thiab lwm leej lwm tus li peb niam peb txiv xwb na. Kom nej to taub qhov no, nej cov niag Hmoob no na, es yuav mus hais tias Vaj Hmoob yug qhov twg. Kuv noog nej ne, kuv twb noog kiag cov phaj hauj, kuv noog kiag cov ntawv keeb ntawv puaj txwm, kuv noog txhua yam txhua tsav. Hais lus Hmoob zoo li peb xwb ne. Twb tsis muaj ib tug los mus hais cov lus phaj hauj rau kuv noog hais tias hais li no, lub computer hu li cas, hlwb hauv. Koj muab txhais rau sab Amelikas yeeb ncuab seb hlwb hauv. Txhais li cas? Kwv tij sawv daws, kuv tsis ua ev neeg, vim hais tias tam sim no tsis yog kuv lam hais. Kuv pom kuv tsob tsev neeg Hmoob no na, lam tau lam ua lawm tiag tiag mas neeg mas ceeb tsob tas, neeg mas ceeb tas ntshai tas. Yus hnav tsho phim phim yus xwb los? Yog nej hnav tsoog Hmoob, nej muaj puv pheej Hmoob lawm mas, yog kuv tus keeb neeg na, li thaum txiv Thaj Naj Phoo raug nteg na, kuv tib tug no mus hais lus hluas hluas tiag. Es hnub no na, nej tus keeb neeg na, es qhov twg los nej tiv thaiv, qhov twg los nej tiv thaiv lauj. Thaum kawg nej tseem mus cem cov neeg tsis paub qab paub hau tsis paub txog kam mees ti, es nej mus cem cov neeg no tsis paub kam mees dab tsi mas. Cov no yog xov xwm media hais nej tawm qhuas nej, hais qhov tsis yog ntawm nej, kuj yuav li ntawd. Kuv yog nej tsis tawm media li na, nej tawm media ntau nej yim tham txoj kev tias nej tawm tsam tus no tawm tsam tus no. Nej ua neej mas nej twb muaj 200 300 400 tawm neej ne. Nej yuav xub tuag nthi, nej tias tam sim no nej tsis ntshai lav thab npas Amelikas li lawm. Nco ntsoov nej tsis ntshai lav thab npas Amelikas na. Kuv kiag kuv tub ntse npaum no kuv ntshai lav thab npas Amelikas txoj cai os. Lub ntiaj teb tig li cas txog qhov ntawd yuav tsum ua txog qhov ntawd na. Hnub no nej yuav mus pha Hmoob hais tias tsis ntshai lav thab npas Amelikas txoj cai. 2004, Lis Tsheej Muas, Doctor Yaj Daus, Paj Xab, Kim Xeeb, lawv muaj 50 tawm leej lawv mus rau hauv xab phas State Department, lawv hais li cas? Daim ntawv kuv muaj nyob qhov no na. Hnub no luag yeej hais meej meej rau nej lawm. 1975 txog 1961 txog 1975, Vietnam War tas lawm. Cov nyob rau hav zoov hav tsuag no consider rebel los yog cov neeg tawm tsam lawm xwb. Amelikas ntxuav tes tas, Amelikas tsis cauj txog lawm. Nej rooj plaub xam tsis sawv na. Lawv xam tso tus Yaj Daus no mus hais kom cov Hmoob cov fab tawm los, lawv tsis kam na. Kom nej paub tus kam mees no na, nej xav ua teb ua chaw, tuaj ntsib kuv, kuv coj nej mus ncaj qha rau tus Hmoob ntawd ntag na. Yog kuv coj nej tsis tau, es nej xav teb xav tau teb tau chaw tiag tiag, kuv coj nej mus ntsib tsis tau tus Hmoob no. Nws mus ib ob zaug xyov nws mus nws qhov twg nws qhia kuv, kuv paub nws. Yog nej xav ua teb ua chaw tiag tiag tuaj ntsib kuv sob. Txhob los mus ua muaj plhu ntxiag nyob rau saum huab cua, mus ces tsis los li lawm lauj. Kuv yuav nej pib nyob hoom, kuv hais kuam neeg ntiaj teb pab yuav pib nyob hoom rau nej, nej mus nyob pem hav zoov hav tsuag nej tsis los lawm na, tsis tham dab tsi li na. Tau peb pom ces cig vij voog vij voog ntiaj teb ces ntiaj teb tuaj hais ces seb puas tau teb chaws xwb na. Nej puas xav ua mas? Kuv tsis cia nej lam mus ua dog ua dig rau peb tsev neeg Hmoob ua rau nej. Nej yuav mus ua dab tsi li no, mus dag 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 los mus hais ub hais no. Es yus tus kib neeg nyob tod na, es yus tos tib tug neeg no xwb na, es yus niaj hnub tuaj mus qhuas qab qhuas tsau, hnav puav pheej Hmoob mas tawm plaws ub tawm plaws no, nej ua dab tsi li no kwv tij sawv daws? Nej ua dab tsi li no? Tsis ua lawm. Yuav tsum focus hais tias tam sim no xeeb ne, ntiaj teb tsis nrog peb hais lawm, peb mus pw kiag tod no na, xum tuag tod, xum pw tod hos, yug tus keeb neeg na, yug tus vaj na. Ua li nej hais sis zoo li xeeb yuav yog nej tus vaj li lauj. Kuv nrog nej mus pw tib si na, yog kuv mus tsis tau, nej tias kuv dag nej, tshaj tawm thoob ntuj thoob teb tias Pov Fwm Yej dag peb lwm ntag. Ho yog nej tsis mus kuv mus nej txhob tuaj. Kuv hais ncaj, yog kuv mus pw tod lawm nej txhob tuaj ib tug li na, nej tuaj kuv tshum nej qhov muag na. Ua nej paub qhov no na. Es hnub no peb haiv Hmoob na kuv pom hais tias emergency thiab urgency rau peb Hmoob lawm na. Es hnub no luag saib tsis taus nej na, luag tab meeg muab nej tus keeb neeg ntes tab sis hauv tshav United Nations kuv muaj tag nrho nyob qhov no na. Mav tras dab tsi kuv muaj nyob qhov no na. Es xeeb tsuas tham cov mav tras hauv tshav United Nations rau nej xwb, nej yuav mus ua npaum ub npaum no los mus hais Hmoob hais tias kom los mus nrog nej. Koj paub tias Neej Tswb thiab Vam Txoov lawv mus ua tid, kuv paub tib si na. Wallaceburg kuv tsis paub no los? Puag thaum txiv Thaj Raj Phoo xa Neej Tswb tuaj mus nrog tus Wallaceburg no nyob lawm na. Nej mus nug tus Wallaceburg no seb nws puas lees los ua nej tus vaj saub li nej hais, nej txhob dag ntxiv lawm na, kuv hais rau nej na. Tsam ib pliag kuv hais cov phooj ywg tso roj mab tawm tuaj mus ces Wallaceburg hais li cas ces nej sib ntaus thoob ntuj thoob teb, nej chim nej mus tsoo taub hau tuag tom tej na. Luag yog Thaib, Txuam, Amelikas, es yus mus tias no yog yus tus neeg coj no, ntiaj teb luag nej ua rau nej. Yus muaj yus ib tug Hmoob na, es tus Hmoob no tsis ntse los nrhiav kuj tau tus Hmoob es yuav mus nrog ntiaj teb hais pob yog muaj na. Yog yuav ntshaw teb chaws npaum nej Hmoob na. Es hnub no lawm, tim thawj Xeeb nyob tom qhov taub lawm, nej yuav ua li cas kuv nug nej sob. Nej tas tswv yim tag, nej tuaj mus hais raws li tej nyuag xov xwm ntiaj teb tej ub tej no, kwv tij sawv daws, hlob Kim Txawj Neeb, kuv thov fwm nej, kuv thov fwm Nom Loob nej tag nrho, Npuag Yaj nej tag nrho, nej cov keeb thawj neeg txwj laug, tab sis kuv thov nej muaj lub tswv yim mus ua li kuv hais, nyob nrog Xeeb ntag. Koj niam na, hnub no koj mus koj tsis mus kuv mus lawm, ntawd yog kuv tus neeg tseem ceeb, tsis muaj tus no ces peb ua teb ua chaw tsis tau li lawm ntag. Ua cas nej tsis coj li dub? Dub sis luag tua kiag ib tug dub xwb ces neeg ntiaj teb dub sawv tag nrho li lauj. Tsis txheeb koj tsis txheeb kuv li lauj dub na. Hnub no nej cia nej tus neeg tseem ceeb nyob rau tom qhov taub es nej lam mees, nej mas tuaj tham mas, o, hlob, kuv hais rau nej cov niam txiv na, nej tau hloov tiag tiag. Txhob cem Xaiv Nyus, txhob cem cov neeg tsis paub qab paub hau los mus cem nej ntawd na. Lawv tsis nrog nej ua kas mas lawv los mus hais li ntawd txhawb yus lub zog xwb os hlob. Nej sim tsawm kuv me, kuv mus kuv. Nej tsawm kuv ces nej tas hmoov tas rau nej. Tus yuav mob siab rau nej yog kuv. Tus yuav hais tias nej tas tswv yim hnub twg yog kuv. Kuv lub hlwb no tsis txawj tas tswv yim. Kuv 44 xyoo, kuv 50 60 xyoo kuv ntseeg tau tias tej zaum yuav tsuag zog, tab sis tam sim no 44 xyoo mas kuv tswv yim ntau. Yog hais tias hnub no peb sawv daws pom hais tias peb Hmoob yeej ntshaw teb chaws tuaj ntsib kuv, yog kuv coj nej mus ntsib tus neeg los mus ua teb ua chaw tiag tiag rau Hmoob tsis tau ces kuv hais rau nej, nej coj kuv mus kaw xwb mas. Yog kuv coj nej mus lawm es nej ho paub qhov tseeb nej ho tsis kam ua. O, kwv tij, peb dag. Kuv hais rau nej os, ze ze qhov no lawm na. Nej xav hais tias peb coob npaum no tsis muaj leej twg xav muaj ib daim av lauj puas no. Peb ua los peb yeej xav tias ua tsis tau, tab sis kuv coj nej mus ntsib tus ua tau ntawd na, es seb nws coj txawv li cas rau koj kuv peb sawv daws na. Es txog kuv lub caij kuv coj kuv tus me ntxhais mus, me ntxhais koj tos tib pliag, kuv coj nws mus zov npav, nws yuav mus xu kuj ces kuv hais li no rau peb sawv daws. Kuv nthe nthe nej los kuv mob mob siab nej lawm. Kuv lub qhov muag no pom tias nej yuav ntsib xaus ntsib teeb meem ntev ntev tam sim sai sai no ntag. Es kuv xav li los mus hais cov lus no rau peb sawv daws. Es hnub no kuv xav kom peb sawv daws, peb ceev faj, peb yuav tsum paub meej meej tiag tiag hais tias peb tus keeb neeg yog li peb hais lawm, peb tsis nkim sij hawm, peb tsis nrog tus ub tus no tham, tus ub tus no sib ceg, tus ub tus no noog peb los peb tias peb tos peb tus keeb neeg, peb tos peb tus vaj Hmoob, peb tos peb tus neeg es yuav los mus rhawv haiv rau peb. Es cov media los nej tham los kuj zoo, tab sis luag muab suggestion, luag muab advice, luag muab tej lus pov rau yus los yus siab loj loj mas los siab loj mas. Hnub no ne, kuv los mus saib nej cov clip tas, kuv los mus pom nej tus xeeb ceem tas, nej twb ua kuv ntshai nej lawm thiab ne. Es yog tsis muaj leej twg tham tau li kuv tham rau nej sis Hmoob tsis rag lawm. Cov niam cov txwj laug Nom Loob thiab Npuag Yaj thiab Muas Ntaub nej na, kuv pom sis kuv tias tsis tau. Nej yuav tsis cia ib tug Hmoob no los mus ua kom nej ntse li los? Yuav tsum cia ho, yuav tsum cia Hmoob los mus advice, xav li Hmoob xav lub niag taub hau no ib tiam dhau ib tiam ho. Luag tsis nyiam yus los luag muaj the right. Es koj yuav kuam koj nej sawv ces Hmoob cia li caum nej no. Yog zoo li no ces Hmoob ces ntshe twb tau teb chaws ntev, ntshe tawm los twb tsis muaj ib tug los mus tias ua niag no txhob caum, niag no txhob ua. Es kuv hais rau peb sawv daws, kuv xaus kuv cov lus no tib pliag kuv coj kuv tus me ntxhais los kuv mam continue na, kuv yuav tham kom peb sawv daws tsa dheev ntag. Es noj qab nyob zoo, ib pliag kuv rov qab los ntsib peb sawv daws na.